ាទខ្ញុំបកណ្ណាខ្ញុំសូមក្រាបថ្វាយបង្គំបណ្ដាជនគ្រប់ព្រះអង្គជាទីគោរពសក្ការៈសូមលំអរកាយគ្រប់ជំរាបសួរសម្ដេចលោកជំទាវអាដាមលោកជំទាវលោកលោកស្រីនាងកញ្ញាបងប្អូនរួមជាតិជាទីគោរពនិងជាទីរាប់អានបាទនៅក្នុងគណៈពេលថ្មនេះនីតិវិភាគព្រឹត្តិការណ៍សង្គមរបស់អគ្គនាយកដ្ឋានវិទ្យុទូរទស្សន៍អយ័នក៏តែងតែវិលមកជួបបងប្អូនទូរទស្សនិកជនដើម្បីចូលរួមពិចារណាជាមួយនឹងវេទិការបស់យើងហើយជាពិសេសកម្មវិធីរបស់យើងនេះក៏នឹងលើកយកនៅព្រឹត្តិការណ៍ថ្មីថ្មីដែលតកតងទៅនឹងបញ្ហាសង្គមជាពិសេសគឺតកតងទៅនឹងនយោបាយជាតិដើម្បីធ្វើការពន្យល់និងបំភ្លឺជូនទៅដល់ជនរួមជាតិដើម្បីទុកជាការតាមដានពិចារណានិងឃ្លាំមើលនៅបច្ចុប្បន្នភាពរបស់អ្នកនយោបាយដើម្បីទុកជាជំរឿសម្រាប់អនាគតរបស់ប្រទេសជាតិយើងផងដែរដោយឡែកនៅក្នុងរាត្រីនេះគឺវត្តមានរបស់លោកបណ្ឌិតឈឹមផល វរុណក៏លោកបានផ្ដល់កិត្តិយសសារជាថ្មីជាមួយនឹងការបកស្រាយពន្យល់ទៅតាមសំណួរនៃកម្មវិធីរបស់យើងបានផ្ដល់ជូនបាទបាទសូមជម្រាបសួរលោកបណ្ឌិតឈឹមផល វរុណបាទបាទជម្រាបសួរលោកសាស្ត្រាបាទសូមអរគុណលោកបណ្ឌិតបាទនេះជាសប្ដាហ៍ថ្មីមួយទៀតបាទហើយជាទូទៅគឺនីតិរបស់យើងនេះគឺលោកបណ្ឌិតតែងតែផ្ដល់កិត្តិយសដើម្បីចូលរួមបំភ្លឺនិងពន្យល់ជូនទៅដល់ជនរួមជាតិហើយសម្រាប់រាត្រីនេះប្រធានបទក៏ដូចជាខ្លឹមសារសំខាន់ដែលខ្ញុំនឹងដាក់ជូនលោកបណ្ឌិតនោះគឺតកតងទៅនឹងយើងហៅថានយោបាយបន្តវេនបាទនយោបាយបន្តវេនពីព្រោះថាការបន្តវេននេះវាជាក្រឹតក្រមធម្មជាតិហើយក៏ជាក្រឹតក្រមរបស់សង្គមដែរដែលចាំបាច់ត្រូវតែមានអ្នកបន្តបាទអញ្ចឹងហើយបានជាចាស់ទុំរបស់យើងលោកតែងតែលើកយកមកពន្យល់អំពីអត្ថន័យនៃពាក្យថាទំពាំងស្នងឫស្សីបាទដែលលោកចង់ប្រដូចតកតងទៅនឹងដំណើរវិវត្តរបស់ទំពាំងមកនឹងជីវភាពរស់នៅរបស់មនុស្សក្នុងសង្គមដោយឡែកនៅក្នុងសង្គមក៏មិនខុសអីពីសកម្មភាពវិវត្តនៃទំពាំងដែរដែលយើងឃើញថាក្មេងដែលរស់នៅប្រឹងធំប្រឹងធាត់ប្រឹងបណ្ដោះបណ្ដាលចំណេះដឹងចំណេះវិជ្ជាគ្រប់បែបយ៉ាងហ្នឹងដើម្បីបន្តវេនពីចាស់ចាស់បាទអញ្ចឹងយើងឃើញថាព្រឹត្តិការណ៍នេះបញ្ហានេះកំពុងតែស្ថិតនៅក្នុងសភាពមួយដែលគួរឲ្យចាប់អារម្មណ៍បំផុតហើយក៏យើងរាប់បានថាជាដំណើរដ៏ល្អបំផុតដែលយើងឃើញថាយុវជនរបស់យើងជំនាន់ក្រោយនេះកំពុងតែប្រើប្រាស់នៅសមត្ថភាពរបស់ខ្លួនលទ្ធភាពរបស់ខ្លួននៅក្នុងការចម្រុងចម្រើនទៅដល់ប្រទេសជាតិនិងចូលរួមកសាងជាតិជាមួយនឹងរាជរដ្ឋាភិបាលលក្ខណៈអញ្ចឹងតកតងទៅនឹងនយោបាយបន្តវេននេះខ្ញុំឃើញថាសម្រាប់អ្នកនយោបាយប្រឆាំងបើកំពុងតែផ្ដោតអារម្មណ៍រួមជាមួយនឹងមានការរិះគន់ចំពោះនយោបាយបន្តវេននេះផងដែរអញ្ចឹងខ្ញុំចង់ឲ្យលោកបណ្ឌិតជួយធ្វើការចាប់អារម្មណ៍ចំពោះបញ្ហានេះតែម្ដងថាតើគណៈបកប្រជាជនកម្ពុជាគួរអនុវត្តនយោបាយបន្តវេនជាពិសេសគឺថាការលើកទឹកចិត្តដល់យុវជននេះដែរទេឬក៏យ៉ាងម៉េចលោកបណ្ឌិតបាទបាទអរគុណណាស់លោកសាស្ត្រាដែលសម្រេចចិត្តជ្រើសរើសយកប្រធានបទមួយដែលមានសារៈសំខាន់ណាស់សម្រាប់សង្គមក៏ដូចជាសម្រាប់បរិបទមួយមួយនៃវិស័យនយោបាយរបស់ប្រទេសហើយនៅប្រទេសណាក៏គេផ្ដោតទៅលើនយោបាយបន្តវេននឹងដែរបាទហើយខ្ញុំចង់លើកពីទិដ្ឋភាពទូទៅឬក៏ខ្លឹមសារទូទៅបន្តិចដើម្បីឲ្យបងប្អូនជាប្រវត្តិយើងអាចងាយយល់បាទនយោបាយបន្តវេននេះគឺជានយោបាយធានានៅនិរន្តរភាពនិងចេរភាពបាទនៃការគ្រប់គ្រងប្រទេសក្តីនៃការអភិវឌ្ឍប្រទេសក្តីក៏ដូចជានៅក្នុងគ្រួសារក៏ដូចជានៅក្នុងសហគមន៍លក្ខណៈដើម្បីឲ្យចេរភាពនិងនិរន្តរភាពហ្នឹងកុំឲ្យវាដាច់កង់កង់ឲ្យវារលូនហើយបន្តបាទហើយសារវ័នស្នូលដែលសម្រេចឲ្យមាននៅចេរភាពនិងនិរន្តរភាពនេះដែលយើងហៅថានយោបាយបន្តវេននេះវាត្រូវផ្ដើមចេញអំពីនយោបាយយុវជនបាទ
hay bậc khmer nội bài dụ chôn đoạt trâm trời tế nội bài và tòa vén co việt trời đập độc được khnề hay nội bài dụ chôn những ai mơ khơi cứ bắt đầu tranh tăng pi ca áp bị vót nơi thôn thiên mà nơi hư co dương như dây sầm mảnh ca bị vót nơi sầm mặt tập hiệp vô đắng rộp bó dụ và vấy rồi hốt vì vậy dùng tông vì cụ má rồi hốt đó dụ ở vấy rồi hốt đó chia mà nút đá pinh ru pinh riêng chặt bị đọc phẩm bảy cho nắm để ai cho luôn cái nông ca vì vọt luôn ai ạ vì vọt cua xa rồi hốt đó ạ vì vọt sừng cung chia đó bà chẳng là vô bài bắt đầu chân phim vô bài dụ chôn đi khăn nè chẳng dương ai bị nứt mờ tha ta nơi cam bị chia nơi pê đại dương sầm lăng tê lên nên người ca vô bài khóc khóc nia rồi còn nặng bạc khóc khóc nia ta dương ai mới khơi thà cái nạp bạc thằng nốt miên dụ ba dụ bị chôn ở vậy khá bà nói dụ ba dụ bị chôn nó rối nhau ấy tây miên dụ ba mình to về nó cũng rất là lấy dương ai vô tích được hiệp nên nên người ca dụ ba pi mà thời ca sạch xà cứ tích được hiệp dụ ba và cái nạp bạc chỉ chôn cả bị chía trong buôn dụ ba dụ bị chôn nâng mua là tháng nên ca thương dụ ba bị thọ về hai nâng từ mưa tích được hiệp chạy sai mùi tiếc rồi bỏ cái nạp bạc chàng lấy xong lưu cái nạp bạc trang sần bà lấy những non hết sắc xa được ngọt như thờ cái nạp bạc trang miên là dỗ bài dụ chôn đại rửa ọt cá bất bị than dỗ bài dụ chôn ý cứ việc bà cóp biện dỗ bái hay nâng dụ chôn cá na dưng dây pin dỗ bái dưng dây ẩm pi vọt và thô dỗ bái ẩm pi ca kích nơi côn cùng nếp xem xếng xâm rắp ở dụ chôn khai thì chia phô rọt cùng rú hay là hốt tất đó chia nẹp bằng to bên đất nôm đại dương hai thai rằng leader nâng cư nẹp đất nôm chung nón cao thì nẹp đất nôm vầy khám mềm bà vấn thầy bà này dô bài bằng to bên rồi bọc nạp bạc bạc chàng bài tới chia ai mà nụ thưa này dô bài mũi đại mình men chia này dô bài bà này thạc con đại bằng hát kê ở chạch chê tám tha tám vi bà ha nẹp đất tây tám mê bạc anh nâng men là dụ ba dụ chôn tê cứ ca nôm dụ chôn tê đá phở biêl phở khổ phở biêl khang khang à công nâng này ca nâng à lấy dân mưa cái nạp bạc xong si cái đấy cái nạp bạc câm sạc hà cái đấy kê khom riêp ở miên dụ ba dụ chôn của bệnh men vần đá việc miên chất bò là sắp sầm mẹp ạ vì vọt dụ chân này không nên này ca rưu có cho là bọc luôn đi cứ khuyên kỳ hai mà riêng mà sâu chia chùm niên chị ấy à nâng luôn ọt miên chùm niên hay đôi chia bằng yên làm bì leadership vì ấy luôn đôi cầm giật kháng có thể kì mì có thể bằng yên dụ chân cho là dụ chân cái nạ bạc có ấy bì leadership khác này hay leadership mấy xong bây giờ cầm giật kháng không biết giảm được thư chỉ mê được nôn phó nâng kê cú ta bằng hát dụ chôn đau dốc nét đa miên cầm rất chùm niên không nên thì ca luôn ai cho cầm tha dơ nét đất tây kể lo kia bởi dô tập xe hay dân mơ dụ chôn nơi cái nạp bạc cầm giật khá cái đấy cái nạp bạc xong xì cái đấy dân khơi nhập tất tập hiệp dụ chôn đại con trơ xong xì cầm giật khá cứ chỉ tất tập hiệp đại dụ chôn chạy chê được cầm giật khá nâng xong xì hay bằng phôn anh mơ kia ăn miếng điện ăn rạp phía tê cam bị thi bị trụ rồi bỏ kê rồi bỏ cầm giật ca cái đây bỏ xong xí ấy cho mọ mà đau mà ca tới miếng nhiệt ti dụ chôn bỏ kê nó cứ mơ tới chê ấy ở chết ở ấy nhưng tới có bắt ở mà dạ thông tới thấy mau tiền từ từ hay ăn miếng ca vô đăng ẩm pi pha bây giờ dụ chôn không cho là na cái nào phải hay nhưng tới sắc xa mơ dụ chôn đại con tro cầm giật ca cái đây xong xí cái đấy cứ ăn miếng điện ăn rạp phía tê cứ xong bây tập cam bị thi xong bây ca vô đăng làm pi vô bài rồi bọc luôn có rõ đạo và độc đài chẳng hay ban ca con tôi bảo dụ chôn nó cứ tách nè đại dương thư ca sắc xá chia sang phần chia thư ca sắc xá nó dương thuyền tha chủng luôn dụ chôn đại dương rọp pi đọc phẩm bảy từ dụ sàm sập nó là nó dương cầm nọ khuôn dương đi, tạm bất ai rộp đó sàm sập rãm, tại khang chia sàm rộp chia trong nhiều cái tình hình ấy bị đập bẩm bấy tới sàm sập nắng. Dương khuyên tha chiên bài sập hiệu rồi, mình quam trô nơi này dụ ba dụ chôn rồi bỏ cầm cho khang sàm xí đi. Cứ chỉ cá bật hay tình hình ấy ní, dương toàn thư rụi rõ, chạm dương thư rụi rõ và hai chỉ chỗ chạm khám ai rụi dương nâng bật chánh.
hay mũi tiên ca nan dấu ba dụng chôn bọc nặng bạc xòm xí cầm dịch khá ọt miên mù là thàn cứ nhưng cầm dịch khá xòm xí nử dấu ba bọc quát mình ác thần niên nơi thê được hiếp nấy nử dấu ba bọc tỏ vến để chay nè ta dấu ba bọc tỏ vến mình mến đôi nì cả phía môn là nụ bạc thiên bạc xòm xí ở lấy tới chìa bạc thiên nặng bạc xòm xí bà hay để cho mưa tới chìa bạc thiên tinh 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 mô cái mà tinh mô chìa bạc thiên tinh mô cái thiên bạc tinh mô nó khuôn ấy đã từ tịch tiền kỳ vẫn ra khuôn ọt mới rồi côn nồn na côn nồn na đại chọc nó chìa nằm nàng riêng ở bây vế nhỉ côn nồn na hay xua thăm ban từ tua ca ạ phì vọt chế đăng cầm đất na câu tinh mũi xung lưu ra câu nổ ná tì pi câu nổ bọt nẹ nâng miên chùm nẹ đăng bà bàn ná nế hai bà priếp thiếp câu nẹ nâng chùm mũi nâng câu nẹ đợt tây nực nóng tạ xong xì chùm mũi khía nâng ta miên kê khoản ba chiếng ấy bà cho anh ả dụ bà bàn nâng ban thư tầm nàng riêng đầy nẹ đợt tây lẹp bong chỉ cho ra được không cần bạ nữa ngạ, cùng toàn má nữa. Cho sầm nang ấy anh thầm thờ anh nụ của thiên bạ hay sầm ác chết về phía côn đầy một toàn miên chấm này đang láng từ thứ á cái ban anh tình túi ban từ thứ chi thầm nang riêng và to cho nẹt được tay đại kỳ thứ cho mũi anh nắng mềm mềm hai than thì vô bay và to về nè nắng cái hai than thì vô bay vùng ven côn thì vùng ven như mấy biển thạc côn nay không nhiều bài mối kê mình sầm đại thạch côn và cá ớt ấy thế cứ sầm đại thạch dụ bị chôn để ác tới bằng to bàn hai anh ấy châu vùng ven thế mình mến bằng to ven đi vùng ven đằng ven này à lấy dân nghĩa không lựa tia hoa được lúc xong mình xì quát bắt đầu đá dụ bị chôn bà quát ta lục cầm dịch ha cái đấy lúc xong xì cái đấy mình mang kết âm pin nhiều bài dụ bị chôn đấy hay kết âm pin cao và to ven đấy tại bởi tự điên tự bỏ mát cả nạp bạc xe cho tự kê ớt mình thôn thiên mà nữ thường bạc ở nông bạc cài tại khuôn anh cứ trở lọt bạc hào mong rồi viên cầm giật khá nâng xong xí hay mọt đọt thật nặng cả ông cứ trở lọt là vừng ớt mình ấy được ngọt xa lạc là vừng à lúc xong lực ở tròn đôi chi bọn phương lục cầm giật khá để nhóm hai thà vông bụi màu bìa mệt nữa nâng nông bọn nhiều bài cầm giật khá nhẹ từng ớt nâng tùng vô làm pin vô ba dụ chân thế bị phú cầm sạc ha bằng hát ỏi phút bà luôn luôn nơi ẩm rịch mau thuê này vô ba dụ mới cầm sạc ha phút ra từng ngọt hai hẳn nâng mến vô ba dụ chân vô ba dụ to với này đi vô to với này phút nâng ở tia ho vô to với này mẹ nghe đôi chìa thật spin là cá nơi ẩm rịch miên cục khung hay mà đi là cầm chế tụng miên spin là cá môi cả nâng dưỡng tụng miên là quà thân nói sợ tại ai nhây ỏi ỏi trà bà bà sân cầm sạc khá nâng bọn phương được cầm sạc khá sạc nâng dấu bài dụ chôn sạc dấu bài dụ to bên cho bà kê trời ơi đồng lại chết rồi bọc luôn á xong bây nở ẩm rích nâng phê đầy miên spiên là cả lực tìm mối có kê xa tô chùm bù nhạc đất ngom cho nó nâng á xa bài hay là hốt đó kê bà to bên mọi bà phía nè bà à lấy dương mơ tư khang bọn phương được cầm sạc khá mà nẹ tiết à ư nhầm hai thân nhạc dụ bài cái đám cái đúng màu bì bà ráng à tôi chỉ nhớ anh lấy lọ scoot ở lìa lìa rồi mà tôi tham ấy rực dồn vô nó kiểu đập bùa tôi về chlong spin nó bọt thật spin spin là cả hết nữa nè bà việt tư đại gia spin nó việt tiệp bà chẳng lấy vì sợ co chả chả nó kiệt ập chèn nhỉ tôi miên con khăm anh mới nó kiệt chèn cứ ai phải thu con ai phải thu con tới thật này hay mới vô bay và to bên scoot như vậy này hay miên bà tê ná đài kê đầm râu ai lán đặc phú từ spiến bà nơi bà răng đài nẹ dụ bài cái đám cổ nơi á bà nẹ dụ bài cái đám cổ nơi bài lán môi đài đặc sử bông hô hô khủng cổ hô spiến nó chóc cốc ạ cái chắc vay khó nọc lắm ạ ông con lúc bần đất bà ai lâu ní có xong phê về lia xâm rạ bần thạch sấn บาบันต่อปิบาลสำหรับอัมบันเมนิกจำบาดก่อนนกบาลสำรวยจีบันต่อจูนลูกมนุษย์ชมพาวรนบาบาจังจึงคืนท่านนี้จีจะรักระบอกคณะปะประชัง
ได้จังในเยธากรุปสกรรมพิบรก้อนเอาไว้ได้เจียุ่ยจนนึกขนมกระดาปะประชากนั้นคือกำปองแต่ประพฤติในอำเภอเหมือนกอบใบเหมือนเข้าไอปีเมปะเหมือนเข้าไอปีจะวายนี้จะบอกปุกวันโอเตะไอ้นี่คือยังรอบานทาเจียสกรรมพิบได้เจียกรูดอกระมุ้ยได้ปะประชากกำปองได้สาปรู้นึกขนมสุดรอบอยู่จนจะบอกปุกวันไอ้เราเนี่ยชมจังเงี่ยมอมือในโยบายบรรทออเว้นระบบกระดาปะประชาชนเป็นมาดองได้บนนี้ลูกบรรดาบานเพื่อการผลยลรวมจะบุญหนึ่งการเลือกเกี่ยวนามนางเจ้าสดายจะบุญหนึ่งออโลกได้เกี่ยวเมตต์นอมกระดาปะประช้างได้เมียนโกนเมียนเจ้าไอ้นั่งโชว์ชิมวิจิตรนางรีไอ้จะดามละหนึ่งละจิตตุเต้าคือกระดาปะประช้างร่วมจะบุญหนึ่งองกาสองกุมสิบบประช้างคือตายแต่ริก้นบ่เลยกระดาปะประชาชนให้เชื่อปีเสพดาวจมพัวสมได้จากแก่มหาศีลาประเดี๋ยวจูฮุนแซนแต่มาดองจมพัววอดตะเบียนหรือบ่สมได้ได้บ่นต่อโชว์จะไปกิจจนในยุโรปบนไตรได้ยังเคยท่าปะประช้างแต่งอ่อนนี้คือทรวมเมียนวัดปีสาวขนมกาจันชนะอดอริยะเปรียบไม่นานมาหายจังคิดบานริกุลจอดประกันทักษะปะปิจิจนแบบขมิ้นทนเทียนมนุษย์เร่บานเนี่ยได้โชว์ชิมุจิไปกิจจนในยุรัตน์ตรีนั้นดอดได้ดอดได้หายกาได้เนื้อดักนอมอยู่เจ้คือเหมือนดอกอากาศดอกอยู่จนละหนึ่งละปนท้ายเหล่านี้ลูกมันเอาไว้ได้จะมุตนาเพียบสำหรับคณะปะปิจิจนให้ได้ปิจิปรอดกอมโตรคณะปะปิจิจนจิจราอันกบพงแต่สาโตคือเตะตรงแต่ทางวัดตะเบียนระบอยุบไปจนจุ่มนอนกล้าวได้กับปงแต่บรรเจงเนื้อสกามาเพียบระบอกล้วนบังหายเนื้อสมัติเพียบบอกล้วนขนมกาดักนอนให้กาดักนอนไม่ยืนเคยทำเบียนแหละกระดาษปิดเส้นนึ่งไอหล่อเชียงมนุษย์จ่าตะเกียนจึงเตะตรงแต่นั่งกาได้คณะปะไปยืนจนบานอัดวัดเนื้อโยบายบรรทออเว้นโดยตกดอลเอากาดอลยุบไปจนขมิ้งขมิ้งจุ่มนอนกล้าวเนี่ยจ่อประโลกจมวยหนึ่งกิจการนโยบายจ่อประโลกจมวยหนึ่งกิจการก่อสร้างประเทศแบบนี้ลูกบันดาลโยเคยทานนี่คือเจ้ากาข้อช้องหรือก็อย่างนาลูกบันดาลไปบ่าเด็กชมันเด็กเชียนนิยมในสโนว์มุ้ยคือทานนโยบายมาต่อเว้นคือเชียนนโยบายถึงนี้ในรันตะเพียบมันเชียร์เพียบบ่าให้นโยบายมาต่อเว้นนี่แต่ปัจจัยเป็นการก่อสร้างโดยไปแต่เลยนโยบายยุชนหนึ่งไอ้บ่าแล้วยังปีนัดมือถึงออกคณีแต่เลือดติดเพียบในนโยบายยุคชนระบบขณะปัจจัยชนกัมพูชีบ่าให้หมดหนึ่งเลือกนี้ยมชอบหนึ่งกำหนดโลกสัตว์เรียกธรรมดองแต่ถ้าขณะปัจจัยชังนั้นเกี่ยการเลือกม้วนยืนหาขณะปัจจัยชนนั้นเอาไปกับเพียบมนุษย์จะได้จะได้นะบ่าวันใดเกี่ยพลิกเกตท่าเนี่ยจะได้คือขีดเนชเนชแนลได้ไปเชียร์พรอดคอมเทลอันนั้นเนี่ยการกรุบในเจริญเพียบมุ้ยอ่ะไอขณะปัจจัยชังน่ะคลุนไปกับจนคลุนจังชนะแต่ละฮอตบ้ายจะเอาในโชว์อ่ะนั่งเหม็นนิรันดรภิบตีคือนิรันดรภิบในนิยบายคือกินยี่ปีกาอภิวัตบ่าบ่าซึ่งจะไปกับจนบอกขณะปะคลุนเติร์ปจีพรวัตมันความเติร์ให้ดับใบถึงนี้นิยบายเจริภิบบอกขณะปะคลุนเกี่ยวกู้ตายเยอะเนี่ยมาจนนัวไอ้ขณะปัจจัยชนในเพื่อได้ปิจิพรอดจิตชราเลยลบหายจิตกับน้าอันเดียดปีนิติการมวยตีนิติการมวยไปกับพีบบอสสำนักยุรันตรีหุ่นแสนคือตระบามปิจิพรอดความตระกันหลังบ่าให้สลักชนะในแต่เชนีให้เรื่องไอ้มันเอาไม่นิรันดร์พีบบ่ายแต่เชี่ยเจ้าประกันขณะปัจจัยชนถ้าอัศมาตพีบฉะนั้นยังไงได้ปิจิพรอดทำไมน้องนี่ศึกษาอันปีเจริพีบหนึ่งนิรันดร์พีบนโยบายบกขณะปัจจัยชนการปิจิในเพื่อได้ปิจิปรอดในบรรทออกาความเท่าไปกับเพียบสำนักอายุรอดเตรียมหุ่นไส้ให้กำหนดการชี้ออกกาหมุยสำรับเอายุชนหรือเนี่ยจำนวนคร้อยหรือบ่สำนักเมียนเปย์หรือเมียนออกกาเรียนสูตรอัมพีหรือเพียบดักน้อมดอกชกเจี๊ยหรือบ่กอดได้ปิจิปรอดความเท่าเนี่ยแต่นั่งอ่ะได้กิจการสำคัญมันแม้นในเป้ได้วีรพีบการดักนอมปฏิเตระบางปีเชียร์พอรอดกอมโตรบายติชีเอาเจพลาปดูอ่ะนั่งวีเตชีเนี่ยไอ้บัมพลายนี่รันตราพีบมันเจริพีบบัตรหายนั่งไอ้บางคณะปะประช้างคลุนไอ้เอาเตระบางปีเชียร์พอรอดกอมโตร
đang bây thì như chơi được phim nâng nhẹ ron là phim nhẹ cua tay chuẩn nuốt mà nước sên mà nâng mà cái hai tha trầm trầm trong chấm nói như cứ miền đây thà chỉ cả bằng hai nửa phim chỉ có rù muối sầm rập dụ và chốn rồi có mấy mấy chấm đòn cào ấy mà đôi lùng đất bàn miền bắc xa chẳng như khơi thà từ một rì ron thà bị bá lại lục đắc nòm pá đắc nòm bờ tế từ tuổi bàn chụp chơi chỉ một tàu một tóp chơi bị xét cứ bờ vót này cả đắc nòm tăng bị bạt đầy từ tế tăng bị Campuchia thật là không cùng nô phải phòng hay ạ thì vót rồi hôm một đó ba chục bọn đấy để dùng biển sầm tập hợp chỉ chán sầm rập sầm rúa đòn chỉ việc rúa nước rồi bỏ bong bồn bị chỉ bờ rán hay chỉ bị xét căn tay từ tuổi bàn sầm lên ca com tro thuê đòn thèm tiếp bị sầm đạp bị chỉ bờ rán ní cứ chia sẻ nhà mỗi đại bằng hai chun từ đó dụ cho nâng thá chỉ phép chỉ có rù môi để bật chạy thả rộng biết này cả đặc nòm nâng cư miền cả miền phải chỉ phải phép miền cả còm trố mau bị mù lại đây đại đồng rồi ở dụ chôn nâng cư thả thua tầm ná tự tam ẩm nan đại sống đách bàn tù trải à phóp ấy tại cả nạp bạc bạc chăng đối chạy lụng đất miền bạc xa chăng bởi dương thả chanh đối thật mình chanh là hốt miền mà đong chanh mà đong chứ nào mà thả nạp tị bấy chanh nạp tị buôn chứ nè ấy chẳng ta là những cái hào thà biển biển lẽ cả nạ muối ai thà tức chưa cầm rù khá đòi dụ chôn chụp đòn cả rồi ní buôn à nát mà hơi khơi thà về chanh là hồn đi chẳng ní cứ chưa chụp nổi muối để bạc phải chàng luôn ấy chỉ phải xe lục xóm rèn gì cái đấy chỉ phải xe lục câm dục khá ấy cái đấy rùm chụp mùi đừng bò rồi vào đại cầm phông thể xa tôi chụp mùi đừng mê đừng nòm bọc luôn tiếng ngồi ngật ngồi ngồi nâng cua tái bị chà là hay chỉ phải xe phôn phôn để chỉ dụ chôn nâng cua sầm lần bơ đâu bị giết lục xong rằng xí nâng lục cầm sọc khả nâng thật ta đồng na này cả đặc nòm nâng biên trở rắc dạng mấy vì chưa phải giao chế sầm rạp sầm cùng chiến hãy phôn phôn khu môi con để chọn chạm thà ca na phải chia bò rọt mình xa tô mình con trô mình bỏ chân áo áo cứ biên đây thà trở rắc rồi bỏ lục cầm sọc khả lục xong rằng xí nâng cầm phông để đa khóc bí bẩm nón của đôi chia bị chăn tẹt rồi bỏ phải chia bò rọt hay ba chơi đục đất bà. Bà, cho nên nâng hái đầy xem trong cho ơi, bọn bộ chìa bó rốt phai nhu dụ. Bà, cái nạp bạc bạc chăng, bằng hát bạc chìa bó rốt, bằng hát dụ của chốn, ơi, công tử tu sqo ca bất ở bó sông cùng. Bà. Ta dụ của chốn bó, cái nạp bạc xong xì, nạp bạc khâm được khá, khi mình ở cả ai ná, tới sqo ca bất, bà quạt, phụ quạt mê bạc nâng bằng hát ơi, thịt ngay bị ca bất. Bà. Hãy xem chùm nghiệp nó khi chúng càng nghiệp qua dương để cho bà mô tinh ở đây bị chăn tiệm chìa bà rốt ở dương thư một toàn hào dương thư hào ở hát gầm đa dương thư sông tinh ở đây cho công dự tờ dương để dương rốt bàn đà phải chìa mua phía bấy dương mưa khơi mà đấy nâng bà chìa bà rốt chiêng 80% từ tua sqal tha Campuchia mình ca đi chùm nàng bà hãy bà chìa bà rốt chiêng chất sắp phía rời, chất 80% bà nạc cái công chí chất phẩm mũi, chất phẩm vầy, ai không tình tuốt. Cứ từ tua xoa ra Campuchia đã lên phơi trời. Hả nâng xong tục xong tên ở nấy, bàn phải chìa mũi phía bay, mũi phía buôn đấy nè. Bà. Hay dừng mơ mơ, Campuchia, mình cả đi chùm rán, Campuchia đã lên phơi trời. Ta cái nạc bạc phải chán bay từ chìa phía ra Campuchia ở đi chùm rán, hay đã lên phơi khẩu. Tình năng ta vì mình nghĩ rằng rạp hiếp ớt bà Campuchia có phương thư đồng nai từ mốc hỏi anh từ rung bật tế hỏi đa thòi khởi ta nâng bà to về này nè ta cả lại anh bà to về nâng thử ớt vì bà có chưa từ chất trong lại anh khó hỏi trong lực ở tiên hoa mùi tiền xùm nua mùi thì dương xua tha ta nhạc còm trơ thì dô bài bà rị ra thai bà lấy cứ chiên chất sắp phía rồi chất 80% còm trơ hai bà xua trăm tới bậc cô tới tiệt xua thành nét con trâu này vô bay rồi bao sầm đánh này vô làm trái nhầm lợi thì họ đôi chia riêng lúc lâu này xả riêng dụ chôn sạch chất vó đầy thì con trâu châu độc chiên bay sấp rồi chết cay sấp rồi bà nè hai dương trao xua đinh to tiền bậc con trâu ta trong ai sự cam phiền vô bài bảo phẩm mốc rốt thả bá rương dụ chân xa mạng chất nâng phơi to tiết đấy bằng to con trâu chất cao sắp phía rời từ chiên bài sắp phía rời hay áo đầm lấy kích ca nâng phù nhưng kết mới ai cái nạp bạp sáng cầm phung tay trong phần dô dụ chân phụ kế ở dô thả ấp bàn cả tấn nâng ngại đại ta mình men phải to về nê cứ
trong thứ ơi tập bèn soi ơi nâng hai bên nhé bật đốt ơi tập bèn biết soi tập bèn nâng lắc lại từ chia say soi đôi ở lục mấy bạn nâng ai ở lục mấy bạn nâng đời xa tới ở lục mấy bạn nâng chia say soi nâng hai để cầm bông bật đốt ơi tập bèn soi tạm ai rơi lỡ dương pin nứt pin chà na nick cho mình toàn tranh bài ca từ lùm từ lý thì trong khoản là xua sầm ngô mới tiền tai nhẹ pin chất ế thì dạ bọt nhụ bài bọt mê đựng nông cái nạp bạc bạc trang thế. Vì mình chùm lối, cô ấy sẽ ấm nâng, bình chất na, bình chất tịch túi, ớt bình chất sọ. Ớt bình chất sọ nâng chiêng hà sắp tới rồi. Bà. Ớt bình chất, bình chất tịch túi nâng việc xám sắp hiểu rồi, hay chắc màn bình chất miên phải đọc hiểu rồi. Hay dân kết mớ, chủ nói nâng ạ, chỉ cả bất nơi sân cung đại ở lâu khả nạp bảo sang cú kết thật bậc bằng ế giá bắt nữ bay đại bí chư bọt ở bên chất hay nẹ tư trong áo dụ bụi chân bọt nẹ tư bọt to viên tư hiến phía là bọt kia ở bên chất nâng như ban bà giáo ấy đá à nâng hay chiên nữ bay bật chăng nghĩ răng rạp hiếp ấy à lưu dư nghĩa mong khả nạp bảo chư chân cứ khăn nông tư đại bí chư bọt quam trâu càng tạc ơn là ơn chùm bú sna đai nâng sự mặt tập hiệp đặc nom và tê cả hai hiệp chỉ nhận đặc nom bao sự lại dụ đoàn trái cứ dân khơi thác khăn ông tê đầm na khi nô trong khơi trong tam đan cung nên để cá hay trong tam đan nơi khăn ông cho là na dụ chân bao khi nào phạm chỉ chân cam chỉ trong khơi nam biên ca phật đâu rừng mua mà hay tận năng cứ đấu năng lập biếp lập bao phật đâu dụ chân nơi làm mỏng dụ chân nơi làm mỏng cứ rứa còn nhận mình to ven mình trăm bạch dụ chân đấy trong khoản lừa tia ho lúc bị lý bản có thọp chia ảnh cao bởi đấy à là món rừng dụ đoàn rơi dạ bón hay có tự tu ba nụ vòn nụ bài tiệt chẳng khả nạp bác SPD kê bằng hát nẹ chân non khối ai dụl ai chê ông bi still ế giá bắt cai bì ca nụ dụ bài đốt mê đặng non kê môn đốt lúc bị lý bản nâng lúc hay một smith chân chẳng hẹ tấn năng đốt khi nha nơi khả nạp bác chân cứ trong khơi tham miên ca còn dù dụ chân, ai chết thương dụ bái, đau dụ cùng rũ tam, nhạc đại thương dụ bái, miên xa đáy, đại bí chế phụ rốt con thở, mẹ nhạc thương dụ bái, bài chế đại bí chế phụ rốt con thở đi. Tại nâng ạ, chân dụ bái dụ chân, tùm bèn đó là ó, dụ cùng rũ tam, ở rưu xây đó là ó. Nâng hay xong khăn, hơi dân bí chà nà mơ tới, chẳng hai bàn dân mơ, bê bì lý á, cứ tới rừng cầu, hay mình nói đây bê bì lìa rừng cầu tới mốc. Thân nạc đất nôm, nó không thân nạc chết cái đấy, nạc khai cái rõng, sọc khăn không dừng cắt cái đấy, cứ vấy tới mốc. Hay mình rồi lốc, thân nông nẹ chùm nón khói rồi bỏ, dụ chôn nơi khăn nông cái nạp bạp dưới chôn có bằng tò. Mình chẳng dụ ọt mình cầm liếc đi. Mình chẳng cứ cái nạp bạp dưới chôn mình thôn thiên mà nút, khrup, mình tự khrup, nông này bạn này mán này cướp ra chân là sầm bòn tiệt miễn dụ chân để ai bằng to về nó không không sốc không khai mình mến miễn tha mình mến miễn đây đưa lâu cái nạp bạo trang dạy tha ập thân thiên một nữ đi xong bây tôi này ti cho vai khai có cái nạp bạo dây chân miễn nẹ bằng to về chân nữa đây tôi này ti cho vai sốc có cái nạp bạo dây chân miễn nẹ bằng to về chân nữa tôi này ti rốt ba không có miễn nẹ to về chân nữa hai nâng tôi này ti thân nạ chết có miền nhạc và to bên chỉ nua hỏi cao bằng to bên chỉ nua nắng mình mến chùm nua tại rương vây thế chùm nua tăng pi người dụ bái người dụ bái nắng cứ bằng to ông pin dụ bái bỏ nhạc nực nó này miết sản đại cứ chân ai mà thưa chia viết khám mình dụ bái đầm nang ở vị trí bỏ rót nơi khá nóng rót sập hìa hình nhé chùm nói nắng là dương mưa khơi hay chấm nắp đa mica pla nay ca rung tịnh đong tam lật tập hiệp nâng tập hiệp chạy sải cứ chỉ ca trầm trớ đã kiếm mến thư cùng hốc đôi ở lô cái nắp bạc bị chăng có chết tả biết ở lẽ lọ khi thư ấy có khó đây tại khuôn ấy thư ở trên môi trên bàn không ở con lùn mình đặt bà anh lâu nick có xong pê về liền xong rạ vẫn thấy sấn บาบันต่อปีบานสำหรับอัมบายมันนี้ยังบาดก่อนึงประดอนสำรวยจีบันต่อจูนลุงมันดัดชมพาวรนบาภาษาระบาลุงมันดัดแต่เลือกล้างปีสกรรมมาเพียบในนโยบายบันต่อเว้นระบาคณะปะไปจนกรรมไปเจียบันมันนี้ที่ยังบาดเจอเจ้าท่าสมาชิกสมาชิการะบาคณะปะไปจนก็โดยจีบองปนไปเจียบรอดแต่งขนงหนึ่งกราวประเทศบากรปงแต่สมได้เนื้อกาเตรียมอ๋อปีพรุ่งท่า
chưa cả chạm bạch na nếu cả bản tỏ viến bờ khmien cả bản tỏ viến có khmien cả đi chập rán từ bột đá vì mình không ai bị sợ mai sừng cung riêng này dùng để bong bồn lục ta lục dây miền bính tay tay có rút sợ xa nếu sna bỏ hoa rồi bỏ sầm đạch ta sầm đạch ta tuốt chỉ tì gồm sợ gà rạ rồi bỏ dưỡng cả vì bỏ ăn nông nhân về chân thảm miên sự mất tập hoa chỉ tràn tăng bì rung chạ ni rung chạ nô ấy chỉ đàm lạ đằng lạ bình bia bình tây bật tê con tái trong con này chỉ biết chùn thả bờ sân ba khâm biên này dồ bài bần tỏ viên ta bần tỏ viên nâng cư chiên ở nà nẹ đại bần tỏ viên bì sửng cung riêng này giống cư miên tài cả nạ vạ về dưới chân Campuchia chỉ vì xe cư riêng cho ra thả bị ba bà chạy bọn này thêm ở đó sống công chỉ là lòng thả Pol Pot cư chiên nẹ bần tỏ viên bì sửng cung riêng này giống rư cổ lôn đó chỉ nẹ bần tỏ viên bì sửng cung riêng này giống cư mình bèn tê cổ mỏi phong chỉ lòng cho buộc bài nhà này bịa tha bần tỏ viên miên này thả à vây đại chi ổng phư là ổ tùng vư là ổ tùng vư để chia phải giao chúng vô sự cùng chiến hai mà lúc chúng non cao ấy kì bần to nơi sở cam một hiệp này ca đi chẳng ra nâng bần to tiên ní cứ chia này dô bái bần to bên đại ca mình thì bỏ dừng lược dô màu bì chà ná cứ trong chẳng đoạn năng ai lấy dược nghiệp màu này dô bái bần to bên rồi bọc phạm tài trang để chúng sống o côn đại lụng đất châm phòng rộn bàn lược bì này dô bái bần to bên rồi bọc phạm tài trang đàm ấy thư ca bần dô chung từ đó chung rùm chiến hai có chỉ xa môi sầm rạp nòm bồn bồn khumui khumui đại chỉ dụ với chốn nè một bị chà lá cho bôi rằng viết thì cả là bỏ dương phòng này dương xua tha ta bạ bạ tráng ban bằng hai nhà vây chia cùng ru là o tại đó dụ với chốn khi ông xông chuẩn nghiệp chun tha kết mà đó mau đi bạ bạ tráng mình đã vừa ảo vây đại chia lẹ cả nặng là o bờ xa sầm rạp bằng đó nơi chăn tẹ dụ với chốn sầm rạp bằng đó nơi chùm này đăng chùm này kết rứa cổ bút thị nơi khôn ông ca vừa ở chiếc rồi bỏ dương chùm rong chùm rán cứ mình toàn biết được lời thế tìm mùi bỏ bốn bì chà nà được ở khía chùm mùi nâng để tìm dương thà tăng bì cả nạ bạ bà chàng co ca chênh chì rụp riêng chênh chì chú mùa rõ hốt tật đo bà cuốc bà chênh khôn ông ca bỏ chân áo bây ả nát mà hơi hay tật tuôn là tật phò bà ra chênh thằng bây ả nát hay xâm rạp ả nát tì phàm ní co bà hai chì ách nâng chiên tờ râu phiệp bà ra chênh tiết đời xa thay chờ rất là bỏ quát mình bán pháp đô ế giả bọt quát mình bán cái tùm rung nơi khổng tây phá chứ bị xe lẹ bóng cháu nơi cùng đất phút của họ nhu nhung về chìa bỏ rọt nó tê chân lật tập hóa dương rung băng tha việc ra chơi đỡ đáng chứng chấm chăng nó mà rộng bóng phô dương một kịch trọng thà tăng bị dương qua lưu chú mô thạc nạ bạc xòm ràng gì lưu chú mô thạc nạ bạc cầm dục hà màu đê thà ta nẹ thằng phí ní đá tờ tuôn xóa ổng bí ca rít châm ra nây xong cùng chiếc tế. Đại rít riêng tế cho bôi nâng xử mất tập hoa thông thông đôi chiếc spiên cho lòng xử mất, cho lòng đại xử mất nơi có cống, spiên cho lòng tuần lê bà sát, spiên trey tờ mẹ, spiên kì xô ná, rùm cho bôi nâng xử mất tập hoa thông thông chạy ra hàn tiên. Đại rít rõ tha bị bà bỏ dương bàn thơ đàm bây phải dạo chiếc. Xua tha ta, bạ phải chăng đại tha ta tổng vơ tình lai tình phụ này chia sẻ cảm một phép trầm trấu, chia sẻ cảm một phép đảm bày rít châm ra đoàn bà tê chia thế cứ ọt tế tí bổng phót cứ biên tế nhu nhung bần tố bằng áp nơi sở mật tập hóa xôn bây tế tí à rám đại chia cả lai sở cả rạ bồ chia rồi bọc phê chia bồ rọt khám ai đại chia tí cả lai sở cả rạ bồ chia rồi bọc phút ra sở rụng bà thòm nâng có bụ phải chăng tha thua nâng ọt đừng trâu phó nâng chẳng xua tha ta thua ấy ở trâu hay mùi viên thiết bóng bóng tròn chạm xôn bây tại cả nạ phạm về chôn Campuchia rùm đó và tế chết ở rùi phát bì ca cạp xâm lạp khăn ông rộng bóng bây chân nằm bây thay bây ngại bọc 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 đi có xóm ràng xì nâng cầm dục khá tha rùm đó nâng ọt trâu đi nà để miên nây tha quạt miên chê tà nà chong ai bọc bọc bần to cạp xâm lạp về chìa bọc bọc tiền hay khoa tăng bần bên trong chê chọt bởi cán đi cá để phụ bà chăng cho mỗi đường thay bằng bờ mẹ cả ra đòi cho thật ngay bằng bờ mẹ cả ra chỉ thay ngay để dồn cho liên biên chỉ thay ngay đai cặp sầm lạp và chia bờ rót tận nâng hay để biên đây thay kỳ biên chết tận á bẩn to ao chỉ vứt nay sầm mai bò bò nó bẩn to đầu tiên để biên đây thay kỳ mình ọp ó cho mỗi đường cà rú làng bình thì ni hai để hai thay chia cùng ru đòi ạc rót đôi để lụng đất châm phò rôn biên và xa thật tập bèn sói để thưa ao à xây nâng có sói à xây sói có nom ao tập bèn đường sói đài
อ๋อคุณลูกบันดาลเรานี่ยังเมียนเปลปรามในตีเตี้ยไอ้ลูกบันดาลเมียนไอ้จองปัทไทม์สมจิตคุณน่ะลูกชาติระบันเลือกจำปีจำนวนประดามยังเปิลแมกราเจ็ดสมบูรณ์นั่งให้เชื่อจำนวนประดามในอาจยังมือเคยยังปีนโยบายยุคจุนหรือบางคณะปัจจุจุนบ่ายังมือปีคราวหรือบ่อเปิลโปรดยังบัดได้ตัดเต้บัดได้ตึงมันนึกนั่นคือตัดเต้ตัดเตี้ยนั่นนะเวลาทุนเทียนกายโยดังตัดเต้มาบ่ายปัญญาเคยการสวาสติงหรือบ่อรัฐาปีบาในขณะดึกน้องคณะประชาชนกัมพูชีในการจำนวนนั้นบ่าคือบ้านสหการประกอบโดยพ่อประชาชีตได้ตัดตูลบ้านในอาหารรูปกรปีบรรดาประเทศในชีมิดในระบบการกาหนึ่งบรรดาประเทศประเทศทีคือประดกยุคชนตั้งปีปีหนึ่งอันนั้นเออปดกของมานั่งจมตุ้งยังดังเบียนนั่นนะแต่ได้ยังตีนแต่อยู่จนในขนมลูกของชาวบ้านตัวพาลให้ลูกชาติแรกของบ้านตัวพาลในการปดกปนานได้ให้ละโหดตัวพาลในการปดกดาละโหดคล้ายแต่เชี่ยกำรักอาการเด็กเตี้ยให้ยังมือเนี่ยปตอปีนโยบายอยู่จนตัวพาลในการปดกปนานทนเทียนมนุษย์ขณะปัจจัยจนกอบบ้านอนุวัตในนโยบายบรรดาเว้นคือบ้านเยาะทุนเทียนมนุษย์ในคณะประชาชนบรรดาประดาการตัวสวัสดิ์ปลายทรัพย์มาเธอการในกรุ๊ปปิสัยเปียหาบรรดาเว้นเหมือนแม้นถ้าเอามาเธอทอมนุเต้คือตระบาลรัฐาปิบาลปุ่งรีกรุ๊ปวิสัยหนึ่งกรุ๊ปราชนาสมปองประเทศดำใบเอาทุนเทียนมนุษย์อาจปุ่งรีในตู้เตียงประเทศบ้านให้ยังมือกรุ๊ปปิสัยให้กรุ๊ปตุจังประเทศตัวใบปะมันอตอนก็ให้ทับปิ้งสมบอโบสมบโฮเฮียนนั่นแล้วปนได้นี่ให้ชื่อจมดจับประดามในนโยบายอยู่อีกจุดในนโยบายไปต่อไว้ในขณะปะอยู่จุดในรัฐบาลบ้านจุดนั้นนั่งอ่านบทให้มาดาวปีนี้ยังมือมือในขนมขณะปะนี่นี่ตาเมียขณะปะหน้าได้ยกอยู่อีกจุดหรือก็ประดกประดาทุนเทียนมนุษย์ให้เยอะทุนเทียนมนุษย์บานตื่นปราบปราศในขนมวิสัยการเงินอยู่บ่ายหรือวิสัยการเงินเซ็งเซ็งนี่คืออัดได้เป็นในขณะบ่ายเช่นนี้ให้ละหดดอลบันดอมบันดาลจุ่มเนียนพ้องไทม์ตั้งในอยู่บ่ายเตียนพูดยมเคยขณะบ่ายเช่นมีสมาคมอยู่จุนให้ใบใจเชี่ยภายในชั้นนะได้เข้าปีขณะบ่ายช่างบ้านในทางคณะปัจจัยชนสกอลนโยบายมหาชนปิดประกอบนโยบายมหาชนนั่นคือบ้านในทางในขนมนุกความเมียนนโยบายยุคชนในขนมนั่นได้หายยุคชนปีมือชั้นนำเติมมือชั้นนำคือเจียคลายหนึ่งคลายแต่เจียเนื้อดักน้อมไว้ขมิ้งหายจมน้อยนี่จมเรียบนะเนื้อดักน้อมไว้ขมิ้งนโยบายเนื้อดักน้อมไว้ขมิ้งในบรรดาประเทศนั้นก็สำคัญได้หายจังหายบางคณะปัจจัยชนบันดุเนี่ยดึกนอนไปขมิ้งนี่คือมีนตั้งปียังจัดสมบูรณ์มาแล้วเลยยังให้การบันดาลนั่งเหมือนมีในทางเติมประตูอาจจะเธอทมที่เหมือนโดยไอ้เมปะติงโมกเจตาโยโกนคนไอ้เหมือนดังเกิดไอ้เจตาเตอร์ให้อัดมอสได้นะเหลืองโกนคนไอ้ในนิดหนังได้ไปไว้อัดมอสเนี่ยแต่เกย์บันดาลตั้งปีปีนาปีไหนมาเลิกสมัยไอ้จอมยุคจนก็โดยเชี่ยเป็นจนวัยขมิ้งระบังหนักปะจีจนได้หนึ่งเตยชอชมัวมวยจมล้วนไปบอชนาสพีก็อยู่จนหรือก็เนี่ยจมล้วนคราวนี้น่าจะตัวกาปนอปดารอบชั้นน้ำมารอบชั้นน้ำนะตั้งปีโตจะโหดตอนนี้ให้รอบชั้นน้ำนั่งระโหดตอนสมัยใหญ่อ่ะตั้งบ่าวเตยเขาตัวสควอลตัวที่น่ะให้เรื่องไอ้ทุนเทียนมนุษย์ในเติร์กบ้านปนอปดามันพัดดาลไอ้ขี้นี้ปนต่อเว้นเปี่ยนทาประตอเว้นมันเหม็นจำใบตาเตยยกมรดกในอำนาจไอ้นะคือยึงอันวัดปิจิตรประตัยกาประตอเว้นนั่นคือเตยฉลองกัดปิจิตรพระตะกอมเถ้าอัดเตี้ยเนาะดิฉันได้จุดนั้นนั่งได้อ่อนลงไปช่างเถ้าวิจารณ์นะบ่าบ่ากาสมรักนโยบายประตอเว้นชื่อจุ่มเฮียนจุ่มเฮียนได้พระดอนในถนัดดักนอมหรือก็หนักดักนอมไว้ขมิ้งคือบานบำเพ็ญชื่อจุ่มเฮียนจุ่มเฮียนอ๋อโลกน่ะปะประชังนั่งแต่วิ่งเตะกับปงแต่เพย์นะวิ่งขมิ้งบอกขณะปะเจี๊ยจนนะเนี่ยดึกนอนวิ่งขมิ้งบอกขณะปะเจี๊ยจนเนี่ยในปีกรอย
นี่ยดักน้อมไปไม่บอกขนาดปั๊บยืนจนกู้จีเนี่ยดักน้อมเรื่องมอมจุ่มนอนมนพัดดอลตีปรึกษาตีให้สมัติเพียบอ้อโลกประช่างนึงส้มใบดักคลุ้นจุ่มมวยนึงขนาดดักน้อมขนาดปั๊บยืนจนไปจับบอลนึงเทิมบานเท่าเจ้าตึงหัวมันอยู่จนนึงเนี่ยดักน้อมไปไม่บอกขนาดปั๊บยืนจนชีริโจลติงดอมเลยดอมให้มินตีปรึกษาสอสอสดอมดอกเรื่องมอมปีบัดปีสาวบอกจัดตุ้มเตี้ยคือเนี่ยไอมันกายครูนเต้เนี่ยหนึ่งทื่นอยู่วัยอัตเคียให้ไปนั่งเนี่ยอยู่ชนนะบ่าบ่าสมออกกลุ่มลุ่มนะบ่าไอเราได้ยังเคยทาเวทีการบ่อยยังบานเชียงดาวตีเป็นจอดบ่ากูไอศอกสดายคลังนะได้ยังเคยทาคลำซากระไดหรือก็เอาไว้แต่ยังจังจะเจี๊ยกนี้ดำไปจูนจะไปยาวดอกบองโอนเนี่ยสนับก็โดยเฉพาะตัวสนับกระจนบ่อยยังก็เคยทำมันตอนอสิกได้ในลายเดบายืนสัปดาห์กร้อยอาจยังบรรทออปีนโยบายอยู่จนถึงตอนเดียนติดรูทานนี่คือจุดสำคัญมุ้ยในยืนตีมุ้ยจังปนยุลตลอดเนี่ยกอมโตรปะไปช่างนั่งออยยุลพ้องให้ตีปีจังจุดเรียบจูนตลอดขมุ้ยขมุ้ยโอนโอนได้แก่ทายจีอยู่ไปจนระบกนาปะไปช่างอ๋ออ๋อยสวายยุลพ้องได้เบื่อท่ามันบานโยกมรู้ตามเนี่ยมีปะระบอกครูนเทสมอโยกมรู้ตามยุวชนกระดาปะวิจิชนได้กมปงแต่โจครูนปรโลกจมวยนังเกิดกาวมรายจีนเนี่ยสมอโยให้ทุ่มไม่อโยเมียนสมัติเพียมเมียนจมเนี่ยดังเมียนสัญญาบ้านเมียนจมเนี่ยทุ่มอันนั้นตื่นสะสมจีเนี่ยได้บมรายจีนด้วยก็ทุ่มเกิดกาปฏิจีนทมทมบานไอ้บริษัทนายจะอยู่ไปจนระบบคณะปะไปชั้นอัดได้สกอลสลาเรียนเต้อัดได้สกอลมหาวิทยาลัยสกอลวิทยาลัยเต้เกิดแต่ปีดาวยุ่งยงวงเวงวงวานจะบุยนังกาบรรจูกาบรรจัยบรรจาระบบเมปะให้ตัวยากโดยเฉพาะโอนมาแน่ได้ดังสมดายเองเนาะแต่เบื่อยืนนี่ใจอัดเกิดเรียนโซนนะอัดเกิดเรียนอัดเกิดเรียนโซนอัดเกิดไอเต้เกิดแต่ท่ากีบรรจูไอเธอไอ้เธอตามอันนั้นคือถ้าอาจนั่งเมียนกาโคชกงให้อาจนั่งจบตุกตอนพ่องนี่คือโดยสาสมดายโลกมันโดยถ้าเกิดถ้าจิตขมิ้งเกิดถ้าจิตเนี่ยได้ขมิ้งบอดไปซาวด์เกิดถ้าจิตขมิ้งมันเนี่ยได้กรอนแต่ชื่อหรือก็ดาวตามกุมเด็ดยุ่งยงหรือบ่จนตัวจะรัดไอ้จังเต้ายังก็ยังเคยถ้าเรื่องราวนี้ก็สงบสงัดยังเชื่อสิ่งใดสรบบ่เว้นกรอนแต่ถ้าสมอดบองโอนยืมบักเบ็ดโดมาบานตุลีไปดอลยุติธรจูนตดอลเนี่ยในบ้านก่อสร้างจีบบ่มรายจีบอย่างปัดประกอนให้จีบไปเสะคือขนมเลียมยืนจีมนุษย์จักก็เต้าแต่เจริญตึกจัดตดอลขมุยขมุยโอนโอนได้จีอยู่ไปจนได้กำปองแต่เรียบจอมขลุ่นในขนมกาจอบประโลกขนมเกิดกาบ่มรายจีบบ่มรายศาสนาบ่มรายประมาสันส่งดอลตึกจัดดอลปุกดึงตึกจัดดอลปุกก่อนปีพุทธาปุกก่อนคือจีตุ่มแป้งคือเจียนเนี่ยได้บรรทออเว้นนั่งเจียนเนี่ยได้ดักนอนประเทศออยกันแต่ประสาหนึ่งอาจียงอาจประสาเจียงมนุษย์จะนอนยืนหนึ่งตัวเตียนไอ้อะไรนี่โดยสารปีเวียดเอาตีเป็นจอมขบานสมทลายมลก้นสมได้ลูกจมเตียวไอ้ดำลูกจมเตียวลูกลูกใส่ในกัญญาบองปรุงเจียบแต่ขนมหนึ่งกลางประเทศได้บานตามด่านดำหนึ่งตามด่านตุสนาในทีวีพิพิธการสังคมต่างไปดำเราจอมบาสำหรับเป็นนิชบานรวมจมูกหนึ่งสักการะสมออกก้นสมจมเรียบเรียบบาง